Tin pa ding khun chun kepa sakawr rawl lai hung phak an ta. Tlangval sawm ngai lo. Hung zo pei ro, hung zo pei ro. Hung zo pei ro. Youth Forum Hmarram aiin Thangsuopu hi sietirna an lo nei. An ṭhung pha le mipui ei inṭhung chau ding a nih. Le, ei inṭhung ta ei tiu le mipui. Le, ei ri lo in ta. Hun la dingin ei VA chairman Pu L Thlanthang a hun a hei pek nghal ni raw se. Tlangval Lalramsang, Rung le Vaisung tlangval. Kan lawm tak zet che, Pathienin hriselna bochum ṭha tak i chunga hei tlungtir hi tlangval tam tak hai khawma ei entawn dingin ka zuk dit a. Chun vawisuna mipui hunghai popo le Doctor Elfie Mate le sinthawpui, Supui Core Committee le Aimawl ei nu, ei unau, Rung le Vaisung ei unau. Ei Pathien kuoma ṭawngṭai ei tih. Mi hmangaitu le mi lunginsietu kan Lalpa le kan Pathien. Nangin kan hringna i mi veng pek a, hun ṭha, ni ṭha, boruok ṭha, hriselna thar le vawisun hun i min hmutir a. Mi tam takin vawisun hun hi hmu nuom hai sien la khawm thina leiin hmu thei lo khawvela tam tak an um laiin. Keini ruok chu Lalpa kan hringna mi keisei pekin vawisun ni thar i min hmutir nawk a, kan lawm a ni, lawmthu kan hril che. Malsawm tlak lo hai mal mi sawm a, hriet khawp lo hai mi hriet a. Iengkhawm lo hai Lalpa nangin malsawmna tam tak el ni tina kan mamaw tinreng hai mi pek a. I malsawmna i min dawngtirhai po po leiin kan lawm a, lawmthu kan hril che a nih. Inpak tlak Pathien, chawimawi tlak Pathien, ropuina po po nei tlak Pathien kan nei che a. Ropuina dam, chawimawina dam, inlalna dam, thuneina po po kan pek che a nih. Lalpa, nangin hnam i mi pek a. Chu zara chun Lalpa, vawisun hun chenin kan hnam khawm i mi ṭhuoina, ram i mi pek a, kan ram i mi ṭhuoina tinrenghai kan ngaituoin, nangma zara ni kan lawm a nih, lawmthu kan hril che a nih. Hi Pu Lalramsang, hi suopui inkhawmpui kan nei ding le inzawmin, Lalpa, lungril ngaituona khawm kan ngaituo phak lo, tlan ngawtin Tuiṭhaphaia inthawkin hi lai Parbung hmun chen tlan tlung dinga lungrila lo ngaituona le an rirungnahai po po dal theitu le sukbuoi theitu insung thil le khawvel thil tam tak um sien la khawm, nangin i ṭhuoi a, a lungril tum ang takin an ṭana inthawkin hi lai Parbung khawtlang i hung ṭhuoi tlung leiin kan lawm a, lawmthu kan hril che a nih. Kha hun sunga khan Lalpa, a hriselna kawnga dam, a naw le thil chi dang dang sukbuoi theitu lam laka khawm an um a. Chuong laka inthawk chun Lalpa, nangin i veng a, a hmasa tak ni dingin hi lai Hmar ram i hung ṭhuoi tlung leiin kan lawm a, lawmthu kan hril che. Awle, kan lawm tak zet cheu vawisun hin mipui hi zat hung khawm a, ei tlangval Lalramsang Churachandpur-a inthawka suopui le inzawma ke ngawta a hung tlan tlung pekna program hung hmangpuituhai po po chunga lawmthu ka zuk hril raw se, ka lawm e. Le tuhin Pu Lallukhum a hun la dingin ei hei ko nawk nghal ni raw se. Takin. Ruonglevaisuo Unau Suopui Cultural Festival Chairman hmingin Pu Lalramsang chibai hei buk ka tih. Ka lawmpui tak zet che. Pu Tlangval Jim Green Lalramsang, vawisuna a thil thaw hi marathon kilometre 260 lai tlan dinga a hmalakna hi a ropuiin ngaisang um em em a, entawn tlak a nih. Chun hi lai hmuna ding chun record a break a, a hmasa tak a la ni a. A chu khawm chun a ropui a. Chun chu khela marathon hi khawvelin a ngaisang em em sports pakhat a ni a. Chuong ang world recognized sports event-a hieng chen chen lo hung thei hi ei unau suopui member hai, ei unau, ei ni mi ngei ngei a hei thaw hi a ropuiin lawm a um a. Chun, chuleiin chun hi neka nasa lem, hi neka lien lem, hi neka hrat lem, national level-a hai, international level-a hai chen tlung phak dingin hma hung lam peiin Lalpan ṭhuoi pei sien la ka nuom em em a nih. Chun, hieng ang ei ni mi ngei ngei Parbung tlangval ti ngei ti, a nu le pa khawm Parbung hai an ni a. Hieng anga national level-a inlang thei,